dees na yom, tsis muaj fais tuaj, tsis muaj dees fais tuaj puab ua tsis tau no ne. Yog tias xyoo no muaj fais no ces puab yuav ua no na. Tus tej no lub caij hlub ces, lub caij los nag tej hlub ces ua cov yim no, cov yim no ces nws yuav mus kav khw na, kav khw los kav kiab no yom. Kav khw yog kav kiab no nyuaj kawg na, nws tias ua tsis tau choj no yom, lawv mus tsis tau kiag na. Thiab vim hais tias tus dej no yom, muaj ib sab yog nyob npau Los Kiab na, ib sab nyob npau Has Zas na. Sab nyob npau Has Zas ces kuj mus tau, tab sis sab lawv nyob Los Kiab sab no yom, lawv yuav tuaj tsis tau na, vim tias lawv lub kiab nyob deb dhau na. Lawv lub kiab nyob deb dhau mas lawv yuav mus tsis tau, lawv yuav tsis mus kav lawv lub no yom. Lawv yuav tuaj kav txog peb lub kiab na, peb lub kiab txog Has Zas, Has Zas yog lub huyện Xi Măng na, huyện Xi Măng no yom. Tab sis tus dej no yog tias hlob tuaj ces yuav mus tsis tau qhov twg li lawm. Yog peb kuj muaj cov teb nyob txog sab ntawd thiab no yom. Yog tias lub caij dej nag hlub ces yus yeej yuav mus tsis tau li kiag. Txawm tias lub caij dej nag hlub ces yeej nyuaj kawg, peb muaj ib cov teb ntawd na. Yus mus ua pob kws ces lub caij ntawd yog lub caij nplais pob kws no yom. Yus yuav nplais pob kws ces yog tias yog dej tsis loj, yog dej loj ces yuav mus tsis tau li na. Dej loj ces yuav mus tsis tau li yom. Yog li tus choj no lawv tab tom yuav pib yuav ua tab sis lawv tsis tau ua no na, tus dej no na. Lawv yuav ua txog 2020 no yom, 2020 no tab sis tsis tau muaj tim, vim tias lawv lub zos no kuj nyob txog tshav qeg thiab tab sis yog vim cas lawv sab Los Kiab ho tsis cab tim tuaj thiab uas lawv tsis lob tim no na, tsis tau muaj tim taws thiab. Lawv tsuas yog yoom paug teeb na, cov điện nước no na, điện nước los puab tseem yoom cov điện nước no na. Yog puab tseem yoom cov điện nước no tsis tau muaj cov điện lưới kiag no, điện lưới taws no yom. Thiab yog tus dej ntawm no na, kuj tsis ntev los no yog muaj ib tug poj yiv no yog nws mus kav kiab no, vim tias dej hlob nws mus tsis tau no yom. Tab sis tub hlob cas nws mus tsis tau nws ho mus thiab, nws ho mus no yom. Es xyov ua cas ua nws thiaj li txaug dej muab tshoob lawm na. Tab sis muaj txoj moo uas nws tsis tuag thiab, tab sis tus dej no hlob yuav mus tsis tau na. Yog tias tsis muaj choj ces yeej mus tsis tau li, yog tias dej hlob tuaj ces yus mus yus ces yuav mag dej tshoob na. Tab sis tus puj yiv no no, tab sis kuv yuav tsis muab nws tus duab tso na, vim tias kuv tsuas muab tham tso me me tso saum no xwb. Thiab tus dej no muab tus poj yiv no tshoob mus li kuj deb kawg thiab na, qhov nyo plaub kais tes no, plaub kais tes mas kuj muaj moo kawg thiab tab sis dej muab nws tshoob coj mus tso tim ntug thiab ua nws khuab lub pog ntoo nws thiaj li tsis tuag. Thiab twb yog tias nws yog, twb yog nws nyob npua dej thiab nws thiaj paub dej thiab, thiaj paub luam dej thiab no thiaj li ua tso nws tsis tau tag txoj sia thiab. Niaj hnub nim no nws tseem muaj txoj sia nyob thiab. Kuv xav tias tej thaum yog tias dej hlub yog yus saib tias yog yus mus tsis tau yus txhob mus yom, yuav pham sij rau yus tus kheej na. Yog tias tej qhov kwj me los yus kuj paub tsis tau thiab, yog tias yus mus tsis tau dej hlob tuaj tso yom, dej hlob tuaj na, yog mus tsis tau ces txhob mus. Tej thaum ces dej hlob koj saib tshav tsis muaj zog tab sis koj mus txog hauv ntxab ces yuav muaj zog na. Hauv ntxab nws yuav muaj zog mas thaum ntawd mas yus tsis yog ib tsob tsag ntoo lossis tuaj txuav qhov ntawd yus mus ces yuav txuaj ntawd na. Yog tib neeg sib ces dej ib tuaj ces dej yuav ntxawj ua yus ya plawg lawm na, vim tias hauv ntawd ces tsis muaj chaw tuav li yom. Thiab kuv xav tias yog peb txhua leej txhua tus yuav mus qhov twg na, tsis hais hla hav dej na, nws cov hav dej muaj ntsis loj zog no yom, thiab muaj kev me mus, yog tias mus tsis tau peb txhob mus, txawm yog tias tiaj ces kuj tsis cas thiab, tab sis yuav yog paub dej no yom. Yog tias tej qhov kwj no, yog tias qhov kwj tub na, nws yuav txhoob yus mus pluav txo ntawm tej pob tsag xiab thiab tej qhov zeb no yom, uas yus yuav muab yus txhoob coj mus tsoo rau qhov ub qhov no ces ua yus tsis txheej neeg lawm thiab. Yog tias phom sij li no peb txhob muag. Thiab txoj kev no, thiab kuv hais txoj kev thiab tus dej no lawv yuav ua thiab no, tab sis vim hais tias tsis tau muaj dej thiab na. Tsis yog muaj dej, yog tias tsis muaj teem na yom, tsis muaj teem na, tsis muaj teem lawv yuav ua na. Vim tias tog nom tswv Los Kiab thiab tog nom tswv Has Zas no ib huam tuaj saib xyuas, lawv kuj tuaj ntsuag tag thiab tab sis lawv tsis tau ua. Yog tias lawv tau no yom, txoj kev thiab tus dej ntawm no na, yuav mus qhov twg los yeej yooj yim thiab. Hab zoo li peb mus ua teb los kuj tsis nyuaj thiab yom. Yus mus ces dej hlob los yus yeej yuav mus tau xwb, tab sis yog tias txawm tshaj tib qho dej hlob xwb na. Yav tag los mas peb mus ua mas dej hlob mas twb thom mas, yog tej xyoo na, peb mus ces yog tias dej hlob ces peb los tsis tau, yuav tuag tshaib tim teb thiab, yuav tuag tshaib tim teb thiab, tab sis yog yus tsis muaj mov noj na, yog yus noj tag na, yog dej nag los hlob, txawm tias nws tej thaum na, tej lub caij no yog dej hlob no nws yuav los ob peb hnub ob peb hmos yom, ua rau yus noj ntxiab tag na, noj txhuv tag yus tsis muaj txhuv noj na. Thaum ntawd ces yuav noj ntxiab tag thiab noj txhuv tag, thaum ntawd dej hlob ces yus lug tsis tau na. Yog dej hlob thiab yus lug tsis tau ces thaum ntawd ces yus tsis muaj mov noj na, thaum ntawd ces yuav tuag tshaib yom. Thiab muaj ib xyoo na yom, peb mus ntais tau pob kws txo tid na, peb yuav los tsev ces peb muab vov txo tid, ces dej nag hlob thiab mus tsis tau, los tau ob kiab nkaus na, ob kiab nkaus dej tsis tu li na, ob kiab nkaus dej tsis tu li. Peb mus vov tsis tau pob kws thiab ces pob kws ces txawm mus nag muab tsau thiab tuaj kaug tag li thiab tuaj pwm tag li na. Vim tias tsis muaj tsev no yom, tsis muaj tsev teb no thiab nyob deb deb peb tsis muaj tsev teb. Thiab muab ntais txo tid ces dej hlob ces mus tsis tau saib no yom. Mus tsis tau saib ces mus saib ces pob kws ces muaj ib dos ntag, twb tuaj muaj ib dos, ib dus no yom. Thiab pob kws nws tuaj pwm tag tsis txheej, tab sis txhua cov tias cov nyob qab ces nws tuaj thiab tuaj kaug thiab tuaj pwm xwb, yog tias cov nyob txog ib ntsab xov no yom, nws kuj tsis tuaj thiab. Tab sis vim tias tsis ua tsev no, muab npaj vuv xwb na, muab npaj vuv ces nto hws thiab ces yog ua rau nws tuaj pwm tag thiab tuaj kaug tag li na. Yog vim tias muaj ntsis deb zog thiab, dej hlob yus thiaj mus saib tsis tau no. Yog li ces zaj no ces kuv lam muab hais txog li no xwb yom. Yog tias nej ho nyiam noog thiab no los nej pab nta kiv thiab pab nias ua like rau kuv na, thiab kuv lam muab hais me me txog saum no xwb. Thiab yog nej txhua tus ho nyiam noog thiab no los kuj los noog thiab. Yog tias nej noog tag no ces thov nej pab nta kiv thiab pab ua like rau kuv na. Yog li ces peb mam sib ntsib rau lub sij hawm thiab rau lwm zaj no yom. Kuj muaj ob peb zaj ntau ntau thiab kuv yuav tham thiab tab sis kuv tsis muaj sij hawm thiab ces kuv lam muab zaj no coj los tham me me txog no xwb. Yog hais mas yuav ntev tshaj thiab tab sis tsis muaj sij hawm yom, tab sis kuv muab hais txog li no xwb. Tseem tshuav ob peb zaj muaj ntsis zoo thiab tab sis kuv tsis tau muaj sij hawm ces xaus li no xwb. Yog li ces sib ntsib rau tsoom saib sawv daws na.